Бирӕ сты, ирон зонады арвыл сӕууон стъалыйау чи сӕрттывтой, ахӕм адӕймӕгтӕ. Уыдон зонадмӕ сӕ уӕзгӕ бавӕрд хастой нӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн. Уый хауд царды алы къабазмӕ дӕр. Фӕлӕ зонады къабазыл куы дзурӕм, уӕд дзы бирӕтӕ сӕ нӕмттӕ сӕнусон кодтой сӕ раттӕг адӕмы хсӕн. Нӕ республикӕйы зонад куыд фӕзындис ӕмӕ йын цахӕм къахдзӕфтӕ акӕнын бантыст, уымӕн абон нӕхӕдӕг ӕвдисӕн. Хецу зонад йӕхӕдӕг. Зонад у зонындзинӕдты системӕ. Ӕрдз ӕхсӕнад ӕмӕ хъуыдыкӕнынады тыххӕй. Нӕ фыдӕлтӕ чынтӕй суанг Цӕгат Африкӕмӕ фӕндӕгтӕ снадтой. Бирӕ фӕцыдысты. Уыдонӕн сӕ зонад уыди се гъдау. Мӕ сӕ хъуыды кӕнынот. Ӕмӕ ирон ӕгъдауы тыххӕй куы фӕдзурӕм мохы, уӕд дзурӕм уый тыххӕй, ӕмӕ уыцы ӕгъдау ис ирон адӕймаджы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейы цыдӕриддӕр адӕмтӕ исы, уыдонмӕ хорзӕй цы хъуамӕ уа, уый хъахъхъӕнӕг у. Ирон адӕмы ӕгъдау. Ӕмӕ уый та хъахъхъӕнын хъӕуы ӕмӕ уый та аразын хъӕуы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ сӕ стӕй монголтӕ астӕуккаг ӕнусты хӕхты цъӕссытӕм куы бассыдтой, уӕд цы рцыди се гъдау? Се гъдау нӕ фесӕфтой уыдон. Боны фӕстагмӕ ма ӕгъдау дӕр таурӕгътимӕ ӕмӕ нарты кадджытимӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хастой, лӕвӕрдтой сӕ. Ӕмӕ нӕм ӕрхӕццӕ сты, диссаг кӕуый у. Ӕрхӕццӕ сты тынг бирӕ хӕттыты фӕдис кӕнын, ахӕм фыдӕбӕтты чи бахауди, цы уавӕры уыдысты не взаджы хӕсджытӕ, ома ирон адӕм нӕ куыд бахъахъхъӕдтой се взаг. Ӕмӕ куыд ӕрхӕццӕ и, ӕвӕццӕгӕн ыл иу 3 000 азы дӕр цӕуы. Ирон абон цы взагыл дзурӕм, ахӕм ӕвзаг нӕ уыди, фӕлӕ йӕ бындур цы уыди, ууыл 3 000 азы цӕуы. Афтӕ цъус нӕ мӕ Майсуны йӕ историмӕ куы акӕсӕм, суанг куыд ӕвзӕр, уӕд та 6 000 азы. Уыдон егъау ӕнустӕ сты ӕмӕ стыр рӕстӕг сты. Фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ революцийы агъоммӕ Ирыстоны ахуырадӕм нӕ уыди. Скъолатӕ дӕр дзы суанг афтӕ ӕнудӕсӕм ӕнусы кӕронӕй райдыдта зӕнӕн Хуссар Ирыстоны уӕлдайдӕр иугай-иугай иугӕйттӕ уыдысты ӕмӕ уыцы скъолаты фӕрӕзджындӕр адӕм ӕрвыстой ахуыр кӕнынмӕ сӕ зӕнӕджы дӕр. Кӕнӕнимӕ йын цалдӕр сывӕллон уыди, фӕлӕ дзы иу барвыстаид, уый та сӕрӕндӕр хъуамӕ уыдаид иннӕтӕм абаргӕйӕ, ма афтӕмӕй. Мӕ уыдонӕй стӕй бирӕтӕ Уӕрӕсейы стырдӕр горӕтты ахуырад дӕр истой. Хиры ахӕм ахуыртӕ дӕр хӕрзцъус уыдис Ирыстоны. Фӕлӕ мӕ зӕгъын фӕндуй, ӕмӕ Советтон хицауад куы рфидар, революцийы фӕстӕ Советтон хицауад куы рфидар, уӕд меньшевиктӕ, Гуырдзыстоны меньшевикты нӕ бафӕндыди уыцы скондмӕ бацӕуын. Ирон адӕмы та фӕндыди, ома Хуссар ирон адӕмы фӕндыдис, ӕмӕ сӕ бӕллиц уыди Уырысимӕ уыдысты ӕмӕ Уырысы сконды баззайой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сын Гуырдзыстоны меньшевиктӕ расидтысты геноцид. Ӕз ууыл нӕ дзурдзынӕн, йе ныр цы рцыди, куыд ӕрцыди, уыдон ын бирӕ фӕдзырдтой историктӕ, ноджыдӕр ма дзурдзыстӕм, фӕлӕ мӕ зӕгъын фӕндуй, ӕмӕ нӕ лигъдӕттӕ Цӕгатмӕ ныфтыдысты хӕхты сӕрты, тынг бирӕ сӕ фӕцагъдис, ӕмӕ уыцы ран дӕр сӕ ноджы стъыхтой. Ӕмӕ фӕрӕз куы фӕзындис, фӕрӕзы, уӕд ӕвӕццӕгӕн 90% фӕстӕмӕ раздӕхтысты. Ӕмӕ сӕ цардаразын райдыдтой хом. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ интеллигенцийӕн дӕр сӕ фылдӕр хай уым уыдис. Фӕстӕмӕ рыздӕхтысты уыдон дӕр. Ӕмӕ уӕд ӕвзонг советон хицауад уыцы заманы ныффӕдзӕхста чысыл адӕмтӕн иууылдӕр куыд саразой сӕ графикӕ латиницӕйыл. Ӕмӕ куыд саразой дзырдуӕттӕ, куыд саразой ахуыргӕнӕн чингуытӕ, орфографион дзырдуӕттӕ, уый уыди советтон хицауиуӕгады стыр къухдзӕф тынг, цӕмӕй адӕмӕн фыссынад бацамыдтаид. Ме бахӕс кодта алкӕцы адӕмӕн сӕ интеллигенцийӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый афтӕ хуымӕтӕджы арӕзт не рцыдаид, уымӕн хъуыди ӕнӕмӕнгӕй дӕр цавӕрдӕр зонадон ӕхсӕнад саразын. Ӕмӕ уыцы зонадон ӕхсӕнад арӕзт ӕрцыдис Хуссар Ирыстоны дӕр. Зонад литературон ӕхсӕнад уыди уый, ӕмӕ арӕзт ӕрцыди февралы мӕйы фыццӕгӕм боны 1922 азы. Цӕгат Ирыстоны дӕр арӕзт ӕрцыди, уыдонӕн та хуындис историон-филологон ӕхсӕнад. Сталин ӕмӕ Орджоникидзе фӕндонмӕ гӕсгӕ Ирыстон дыууӕ дихы фӕцис. Фӕлӕ мӕм дисы фтау абон дӕр мӕ стыр дисы фтауы хӕуи. Тынг ӕмгуыст кодтой. Уыцы дыууӕ ӕхсӕнад, зонадон ӕхсӕнад Цӕгат ӕмӕ Хуссар. Ӕппындӕр иу хуымӕтӕджы фарста дӕр не скъуыддзаг кодта, ӕрмӕстдӕр йӕхӕдӕг иу ӕхсӕнад. Ӕнӕмӕнгӕй йӕ хъуамӕ иннӕ ӕхсӕнадимӕ ӕрбадтаид. Ӕмӕ аскъуыддзаг кодтой, афтӕмӕй. Мӕ куыстой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмкуыст кодтой. Фӕлӕ хъыгагӕн, афтӕ та рауадис ам дӕр, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕ ӕхсӕнад чи уый дыууын фӕндзӕм, иу мин фарасӕдӕ дыууын фӕндзӕм азы йӕ схуыдтой бӕстӕзонӕн институт. Хуссар Ир уӕддӕр чысыл фӕстӕдӕр фӕлӕууыди уыцы хъуыддагыл, уымӕн ӕмӕ чи зоны, йӕ хатыдыс дӕр ма цӕттӕ не сты ӕмӕ цы уыди, нӕ зонын, фӕлӕ иу мыййагӕй йӕ уыдон иу мин фарасӕдӕ дыууын фӕндзӕм азы схуыдтой бӕстӕзонӕн. Бӕстӕзонӕн ӕхсӕнад, институтӕй не схуыдтой ӕддӕр ӕхсӕнад. Ӕмӕ стӕй иу мин фарасӕдӕ дыууын ӕвдӕм азы ракодтой ӕмӕ институт схуыдтой. Уый дӕр бӕстӕзонӕн институт. Вот. Уый фӕстӕ уыцы бӕстӕзонӕн институт иу мин фарасӕдӕ ӕртын ӕртыккӕгӕм азмӕ ӕртын фӕндзӕм азты бафидар и сӕвӕд ӕмӕ схуыдтой зонад иртасӕн институт. Уӕдӕ бындуронӕй кӕд ӕхсӕнад фӕзындис фыццӕгӕм февралы, уӕд ӕртын ӕртыккӕгӕм ӕртыфӕндзӕм азты та институт йӕхӕдӕг схуыдтой йӕ институт уӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзӕвгар дӕлхӕйттӕ дзы уыди цӕуцрон. Мӕ цалынмӕ институтӕй не схуыдтой, уӕдмӕ дӕр адон ахӕм егъау куыст кодтой, ахӕм хъазуатон куыст кодтой. Мӕ абон ӕвдӕтты адӕмыл куы сӕ кӕсы архивтетты, нӕ, уӕд та дисы фтауы тынг. Уыцы тыхстуавӕры, уыцы стонгӕй, уазалӕй, ӕнӕрухсӕй мӕ ахӕм куыстмӕ ӕвналай, кӕцы ӕнӕмӕнгӕй дӕр рухс дӕр хъӕуы, хӕрд дӕр дзы хъӕуы, конд дӕр дзы хъӕуы, фӕлӕ куыстой ӕвӕллайгӕ ӕмӕ хъазуатон куыст. Фыццаджы фыццагдӕр уыдон сӕ фарст уыдис афтӕ цы хъуамӕ аскъуыддзаг кӕнӕм, зӕгъгӕ, фыццаг фарста уыдонӕн уыдис графикӕ саразын, хорз куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дыууын ӕртыккӕгӕм азы райдыдтой аразын, ӕмӕ ӕртын дыккӕгӕм азмӕ арӕзтой мӕ арӕзтой мӕ арӕзтой. Фысгӕ дзы кодтой, кусгӕ дӕр дзы кодтой, фӕлӕ та-иу уӕддӕр цавӕрдӕр кӕм дзы хъуамӕ нысан уӕле ӕрывӕрдтой, кӕмӕй хъуамӕ бынӕй ӕрфыстой, мӕ уыдон тыххӕй бирӕ ныхас цыдис тынг. Иннӕ фарста сын уыдис терминологион къамис саразын. Хъуыддаг цӕй мидӕг уыди, цӕмӕ дзӕбӕх уыди терминологи. Им инфорасадӕ дыууын ӕртыккӕгӕм азы расидтысты ирон ӕвзаг Цӕгаты дӕр ӕмӕ Хуссары дӕр паддзахадон ӕвзагӕй. Цы у паддзахадон ӕвзаг? Абон ӕй бирӕтӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнынц, цы у паддзахадон ӕвзаг кӕуый. Паддзахадон ӕвзаг у ӕрмӕстдӕр дып хъуамӕ пайда кӕна хӕуцы ӕвзагӕй. Алкӕцы сферӕйы дӕр, ӕхсӕнады, дӕ хӕдзары, дӕ сабидоны, уӕртӕ скъолайы, уӕртӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны уыцы ӕвзагӕй хъуамӕ пайда кӕнай. Уӕртӕ уырыссӕгтӕ куыд пайда кӕнынц, алыран дӕр се взагӕй. Дӕлӕ гуырдзиӕгтӕ, уӕртӕ сомихӕгтӕ, уӕртӕ Азербайджан. Афтӕ, хӕу-иу паддзахадон ӕвзаг. Мӕ дын иннӕ ӕвзаг та хъуамӕ уа кусыны ӕвзаг кӕнӕ дыххуысы ӕвзаг кӕнӕ ӕхсӕнадӕмон ӕвзаг, ма афтӕ дарддӕр. Хӕуи сарӕзтой, паддзахадон ӕвзагӕй сарӕзтой. Ӕмӕ уыцы паддзахадон ӕвзагӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзырдуӕттӕ дӕр уыдаид, ахуыргӕнӕн чингуытӕ дӕр хъуыд, цӕмӕй ахуыргӕнӕн чингуытӕ сарӕзтой, куы скъолаты ирон уыдысты. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй ахуыргӕнӕн чингуытӕ сарӕзтой, уый тыххӕй хъуыди терминологион дзырдуӕттӕ саразын. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр химийӕ сын нӕ бантысти саразын. Иннӕ дисциплинӕтӕ иууылдӕр ис дзырдуӕттӕ, абон дӕр это архивисты мохмӕ. Ӕмӕ сӕ куыст ууыл нӕ ӕрӕнцад. Уыдон зылдысты хъӕуи-хъӕу ӕмӕ ӕмбырд кодтой таурӕгътӕ. Фыстой сӕ, ӕмӕ сыл уый фӕстӕ Тыбылты Алыксандр бакуыста ӕмӕ сӕ ӕртынӕм азты рауагъта ӕртӕ тъомӕй. Сӕ разы цы уыди, уый арӕзтой. Ме арӕзтой дыууӕ Ирыстон иумӕ, иунӕджытӕй нӕ. Дыууӕ Ирыстон иумӕ ӕмгуыст кодтой уым дӕр. Херинӕ уыцы фыццаг зонадон ӕхсӕнад чи уыдис, фыццаг, нӕ? Уыцы рон Джиоты дӕр дзы уыдис, Хъоцыты Бидзино дӕр дзы уыдис, Санахъоты Владимир дӕр дзы уыдис, Тыбылты Александр дӕр дзы уыди. Иу ӕхсӕзӕй уыдысты фыццаджы нырма. Мӕ сӕм стефтын райдыдтой иннӕтӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы терминологон дзырдуӕттӕ стыр куыст уыдис тынг. Ӕмӕ сарӕзтой уыцы дзырдуӕттӕ, ахуыргӕнӕн чингуытӕ дӕр. Ӕз сӕм куы ркӕсын ӕртӕ архивы нӕ, ӕмӕ сӕм абон дӕр куы ркӕсын, нӕ, уӕд мӕ зӕрдӕ афтӕ ныккӕрзы. Куыд стыр диссаджы куыст бакодтой, мӕ уыдон абон цӕмӕннӕ хъуамӕ хъӕуой нӕ адӕмы. Мӕ ма фӕндуй дӕр зӕгъын, ӕмӕ Се ӕртыккаг стыр хӕс сӕ разы ӕрӕвӕрдтой, цӕйдӕр таурӕгъгӕнджытӕ исы Хуссар Ирыстоны хӕудон ӕртымбыл кӕной. Мӕ сӕ фӕфыстой. Диссаг! Хъуыстой сӕм, уыдон дзургӕ кодтой, уыдон фысгӕ кодтой. Ӕз дӕр ӕз зӕгъон, мӕн ахӕм сисӕгтӕ куыннӕ уыдысты. Уӕд хъуамӕ сӕ нӕмӕнгӕй эды чернилайы зӕгъ ахуырӕндон нӕ афтӕ мӕ фыстой. Уыдон тынг стыр ӕрмӕг сты, ерын ӕртӕмбыл кодтой ӕмӕ иууыл дзырддзӕугӕ лӕгтӕ чи уыдысты, иууыл стырдӕр таурӕгъгӕнджытӕ чи уыдысты, Беджызаты Леон зӕгъ ӕмӕ Слонты Гахо зӕгъ ӕмӕ Плиты Сачино иу фынддӕсӕй сӕр кодтой. Иуылдӕр содимог кӕцӕй нымайдзӕни, ӕмӕ сӕ иуылдӕр ныффыстой. Уый дис стыр куыст. Дис абон дӕр мӕм стыр дис кӕсы. Абон мӕнӕ исты куы бахӕс кӕнай, зӕгъӕм, абон хъуамӕ ныффысса зонадон кусӕг фӕндзай фарсы, нӕ? Уӕд диссӕгтӕ фӕвӕййынц, куыд бакӕнӕм, цы бакӕнӕм, афтӕ дарддӕр. Ӕвӕццӕгӕн, уыдон зӕрдӕйӕ уыдысты цӕттӕ зонадмӕ, зӕрдӕйӕ ӕмӕ сӕрымагъзӕй. Хъуыды кӕнын адӕуыдысты, цы сӕ хъӕуы аразын, уый иттӕг ирдӕвыдтой ӕмӕ арӕзтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бакуыстой Миллеры дзырдуатыл дӕр. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ацы интеллигенцийы минӕвӕрттӕ чи уыдысты, уыдон хорз ыл бакуыстой хӕуыл дӕр. Фӕлӕ уыцы заманы Дзырдуат куы рацыдис, Миллеры дзырдуат фӕстаг ӕртыккаг номерты ими фарастадӕр цыппӕрӕм аз рацыди. Миллеры хӕдӕг дзӕнӕты бадӕт удыгас нал уыди, мӕ ирӕттӕ сӕхӕдӕг сарӕзтой, ӕрмӕст сын Ленинграды университетӕй уыдис къухдариуӕггӕнӕг сын уыдис, зӕгъгӕ, нӕ. Мӕ уыдон сӕхӕдӕг арӕзтой. Херын ацы ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕ чи сты, уыдон уыйас аразинаг уыдысты, уыйас хъуыды кӕнинаг уыдысты, уыйас тухи кӕнинаг уыдысты, ӕмӕ сын къуыдыртӕ нӕ фидо нӕ фӕкодтой. Ам ӕрмӕст ӕвзаг ӕмӕ таурӕгътыл мӕ дзырдуӕттыл нӕ куыстой, фӕлӕ ӕрывнӕдтой хъӕууон хӕдзарадмӕ дӕр, ӕрывнӕдтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, экономикӕмӕ дӕр. Мӕ мад цы саразой, нӕй кадртӕ. Ӕмӕ уӕд бахатыдысты уыцы заманы нырма Гуырдзыстонӕн йӕхицӕн дӕр нӕ уыдис зонадты академи. Ӕмӕ Уырыссаг академимӕ бахатыдысты зонадты академимӕ, цӕмӕй сӕ уый йӕхи ма иса Советон Цӕдисы. Не? Зонадты академи сӕ йӕхи ма иса, фӕлӕ сӕ йӕхимӕ нӕ иста, фӕлӕ Фӕскавказы Советон Цӕдис сарӕзта Фӕскавказы зонадты ассоциаци. Ӕмӕ уырдӕм цы ӕрвыстой ӕнӕхъӕн ацы регион стӕйддӕр адӕм уыди, уыдон иууылдӕр уырдӕм ӕрвыстой сӕ домӕнӕдтӕ, сӕ домӕндзинӕдтӕ. Адон дӕр барвыстой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махуӕттӕ кадртӕ нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уырыс, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыди, цы рарвыстой кадртӕ, зӕгъӕм, ботаник Вороновы, агроном Приходько, этнограф Чурсин, археолог Пчелина, стӕй ма уый фӕстӕ дӕр ноджы бирӕтӕ ӕрцыди, зӕгъӕм, Флоренский дӕр ӕрцыди, стӕй Буше бинойнагимӕ ӕрцыди мӕ уӕлӕ Ирманы куыстой уыдон зайӕгойтыл, нӕ, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Иугӕр Бӕстӕзонӕн институтӕн йӕ ном раивд ӕрцыд зонад-иртасӕн институтмӕ, уӕд фӕфылдӕр сты хайадтӕ дӕр. Баконд дзы ӕрцыд историон, культурон, экономикон ӕмӕ ӕвзаджы хайадтӕ. Тенгиз дӕр куыст цыдис иумӕйаг литературон ӕвзагыл. Коцой Тарсе фыццаг, фыццаг уый сарӕзта йӕ доклад. Иумӕйаг литературон ӕвзаг цӕмӕй уа, зӕгъгӕ, Ирыстоны дыууӕ хайӕн. Уыдон дӕр стыр хъуыдытӕ уыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ерын терминологи къамис йӕхӕдӕг Коцой Торсен дӕр куыста, Хӕныкъаты Накъадзе куыста, уым Карсанты Владимир дӕр, Санахъоты Владимир. Иу дзырдӕй, иу адӕймаг дӕр сӕ афтӕ сӕрибар, сӕрибар нӕ, фӕлӕ афтӕ нӕ уыди мӕ ӕртӕ ахӕсы ӕххӕст кодтаид. Фӕлӕ уый совместительство ничи хуыдта, уӕд. Уый уыдис ӕрмӕстдӕр иу хӕс. Ды уый дӕр хъуамӕ саразай, уый дӕр хъуамӕ саразай, уый дӕр хъуамӕ саразай. Ӕмӕ херынмыст цас истой, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн хӕрз цы сын уыди Халмат Советон Цӕдисӕн йӕхицӕн цы уыди райдианы ӕмӕ стӕй йӕ адӕмӕн цы хъуамӕ уыдаид. Уый диссаг у тынг, уымӕн ӕмӕ сӕрысуангӕ ерын мӕнӕ мах цӕмӕй абон рауадзӕм ӕртазы. Ӕртазы нӕ рауагъдӕ нӕ известьати ӕмбырдгӕндты уацты хауи уадзинаг уымӕ нӕ фӕрӕз финанстӕ. Мӕ уӕд ӕвзонг советтон хицау йӕ гот. Загъта чысыл адӕмтӕн, графикӕ аразинаг у. Уӕдӕ мӕ фыссынад хъуамӕ бацамонат, терминологи хъуамӕ саразат, таурӕгътӕ хъуамӕ ӕртымбыл кӕнат, экономикӕйыл хъуамӕ бакусат, бӕстӕзонӕн хъуыддӕгтӕ хъуамӕ. Хӕ уыдон ӕрмӕг уыдысты, уыдон аразинаг уыдысты. Ӕмӕ сӕ арызта, ӕмӕ арызта афтӕ нӕ, афтӕ сын нӕ дзырдта. Мӕнӕ бакусут мӕ уын мӕхицӕн бафиддзыстӕм. Фидгӕ дӕр сын кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ абон мах мӕнӕ цовӕр стӕм. Ху цовӕры мӕ мофтӕ кӕсы мӕ. Алцӕмӕ дӕр ӕхцайы цӕстӕй кӕсӕм. Алцӕмӕ дӕр. Стӕй ӕрмӕст ӕхцайы цӕстӕй нӕ, фӕлӕ нӕ ӕргъад махӕн абон у хца. Царды ӕргъад. Царды ӕргъад ценность жизни. Уӕд уыди духовность, нӕ монондзинад. Куыд сахуыр кӕнӕм, цас фылдӕр адӕмы сахуыр кӕнӕм ӕмӕ цас фылдӕр адӕмӕн бамбарын кӕнӕм, ахуырад фыццаг рады кӕй у, зонад, культурӕмӕ ахуырад фыццаг рады кӕй сты. Мӕсты та иннӕтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕд патриотизм стырдӕр уыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Патриотизм гуыры хӕцӕнгарзимӕ нӕ, фӕлӕ патриотизм гуыры сӕры магъзы. Ды зӕрдӕйы сӕрмагъзы ӕмӕ ды хъуамӕ кусай уый тыххӕй нӕ ӕмӕ ӕхца райсай. Ӕмӕ миллионеры соймӕ дын кӕмдӕрты диссӕгтӕ уа, уый тыххӕй нӕ, нӕ куыстой уыдон. Уый тых, уыдон куыстой уый тыххӕй, цӕмӕй абоны бон цы ирон адӕм и мӕ цы ирон ӕвзаг и, уыдонӕн сӕ цард уа рухс. Куыстой адӕмы удвардыл, куыстой адӕмы сыгъдӕг удыскондыл ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Фӕлӕ Гуырдзыстон куы федта нӕ раззагон интеллигенцийы куыст, уӕд ныссагъӕс кодтой ӕмӕ загътой, афтӕ куы ахӕсса ацы хъуыддаг, уӕд Ирыстонӕн ӕгӕр стыр ӕнтыст уыдзӕнис куыд зонады, афтӕ алы къабазы дӕр. Ӕмӕ сфӕнд кодтой се скуынӕг кӕнын. Ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Гуырдзы адӕттӕ куы федтой, ӕмӕ мӕнӕ райрӕзынц, ӕмӕ сӕм культурӕ зынын райдыдта, сӕ духовондзинад рӕзын райдыдта, уӕд сӕ иу уысмы тъӕпп кодтой. Боны фӕстагмӕ анонимон фыстӕг фӕзынди Заря Востокӕй Тыбылты Александрӕн. Маргӕ дӕр ӕй тыххӕй кодтой. Уымӕн мӕн уый ӕрхастой йӕ ныхмӕ, ды дам афтӕ загътай, социализмы дам фольклор нал райрӕздзӕнис. Мӕ йӕ фарсмӕ чи уыди, ӕнӕхъӕн ирон адӕм, уыдон дӕр йӕ ныхмӕ рацыдысты. Фыртасӕй. Мӕ патриот чи у, патриот, уый хъуамӕ раст зӕгъа кӕмдӕриддӕр ӕмӕ кӕддӕриддӕр. Уый у патриотизм. Фӕл ӕз мӕлын, амардзысты мӕ, фӕлӕ уӕддӕр мӕ ныхас, мӕхи, мӕхӕдӕг, мӕ, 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 мӕ намыс мыл, мӕ, мӕ цӕсгом ӕз ма хъуамӕ, мӕ, мӕ къух ма сисон мӕ цӕсгомыл. Фӕлӕ адӕм алы хатт ӕмхуызон кӕцӕй вӕййынц, уыдис ахӕмтӕ дӕр, кӕцыты иворстдӕр рахӕцыдысты, фӕлӕ уыдон дӕр хъӕрӕй не суӕндыдысты дзурын. Мӕ уый мӕнӕ мах рахатыдыстӕм нӕуӕдзӕм азты дӕр. Афтӕ нӕ уыди уӕддӕр. Иу дзырдӕй уӕдӕ уыцы заманы мӕ фӕнды зӕгъын, ӕви мӕ ирон адӕмӕн сӕ царды ныфс аскъуыдис. Ирон адӕмӕн сӕ сӕрмагъз акъуырдтой. Уый фӕстӕ та Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ дӕр кодтой фӕсивӕд интеллигенци. Хатыр дӕр нӕ уыди, нӕдӕр зӕнӕгджын дӕ, нӕдӕр дын бинонтӕй, нӕдӕр дын зӕронд мадмӕ фыдир, мӕнӕ цытӕ фехъусӕм уыдӕттӕ нӕ, иуылдӕр сӕ код. Мӕ мад ӕвӕццӕгӕн раздӕхтис 10% фӕстӕмӕ. Ӕндӕр нал. Херенхауы цы заманы наци сӕрымагъз куы акъуырдтой, уӕд виппайды бакодтой гуырдзиаг алфавит. Уӕд сте бакодтой гуырдзиаг скъолатӕ. Мӕ Цӕгат Ирыстон ам ӕртынӕвдӕм аз, ӕртынныстӕм азы нӕ латиница баивтой, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны та уырыссаг алфавитӕй баивтой. Мӕ уый тыххӕй Васо зӕгъы афтӕ, Цӕгат Ирыстоны уырыссаг алфавит куы бакодтой, уӕд уый тыххӕй фӕстӕдӕр фысджытӕ фарста радтой цыдӕр фембӕлды мӕ дзуры афтӕ, прогресс дам нӕм нӕ, фӕстӕмӕ дам алӕууыдыстӕм. Латиница графикӕйыл дам куы куыстом, уӕд дам счъилдесӕй ӕвӕллойгӕ хъазуатон куыст фӕкодтам, мӕ дам ӕххуырсарызтам тынг, цалдӕр азы дӕргъы дам. Хайтадам талф-тулфы ӕмӕ ӕвиппайды куырмӕджы, дзырд куырмӕджы, куырмӕджы дам ӕй райстам. Уымӕн ӕмӕ бардзырд уыди обкомӕй. Ӕппӕт уырыссаг дамгъӕтӕ ирон графикӕмӕ бакӕны. Ӕз ӕрбакодтой. Хера абон адӕймаг исты куы сфӕнды дзурын, уӕд та хонынц знаг. Ӕмӕ кӕд афтӕ стыр ахуыргонд ӕмӕ стыр адӕймаг, Это эпоха, Абайты Васо кӕд афтӕ загъта, уӕд ӕркӕсинаг сты уыдон иууылдӕр. Ӕмӕ цӕмӕй ӕркӕсой дыууӕ Ирыстоны минӕвӕртты тыххӕй та кӕрӕдзимӕ хъуамӕ уа хъӕрмуд ахаст, ӕмбаргӕ ахаст ӕмӕ барон ахаст. Мӕнӕн уый та нӕй. Иу дзырд, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ пессимизм мӕ нӕ фӕнды мӕ ныхас аскъуыддзаг кӕнон, дӕ уырны мӕ уӕддӕр сомбон кӕй райрӕздзӕн ахӕм фӕлтӕр ӕмӕ хъуамӕ ӕрбадой ӕмӕ ныхас кӕной мӕ орфографийы нормӕтӕ дӕр иу хъуамӕ уой, литературон ӕвзаг дӕр иугонд литературон ӕвзаг хъуамӕ уа ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арфӕйы пил дӕр хъуамӕ нӕ къухы ӕрывӕрӕм ӕмӕ зӕгъӕм, хам дӕр расыг лӕгау цух-бухтӕ ма кӕнӕм, алкӕцы адӕймаг йӕ коймаг ӕвзагӕй ма дзурӕд, йӕ ныхасыздӕхтыл, фӕлӕ дзурӕд иу литературон ӕвзагыл. Уымӕн ӕмӕ уыцы литературон ӕвзаг у нацийы ӕрбангом кӕныны фӕрӕз. Иу дзырдӕй, иу дзырды хъуыдыйӕ, иу хъуыдыйатӕй куы дзурӕм, уӕд тагъддӕр бамбардзыстӕм кӕрӕдзи. Ӕмӕ цалдӕр ӕндӕрмӕ ӕндӕргъуызон ныхасыздӕхтытыл уӕдта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕгмӕ дӕр бамбардзыстӕм кӕрӕдзи. Зӕгъын мӕ фӕнды ӕмӕ ноджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды хӕуи, ӕмӕ суанг имин фарассӕдӕ ӕртындыккӕгӕм азӕй, ӕртын ӕвдӕм азӕй Васо домдта. Домдта, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа Миллеры дзырдуаттӕм хорз у, уый дам тӕлмацы дзырдуат у. Фӕлӕ дам хъӕуы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат саразын. Ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат. Мӕнӕн абон дис дӕр ӕфтауы хӕуи. Уынимӕ дисы цӕмӕн хъуамӕ ӕфтауа? Васо эпохӕ уыди. Васо уӕларвон тыхтӕй ӕрвыст уыдис. Ӕмӕ ӕмбӕрста, нацийӕн куыннӕ уа ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат, уӕд уыцы наци се взаг сафгӕ фӕкӕндзысты. Фӕлӕ мӕ иннӕрдыгӕй та фӕнды уый зӕгъын, кӕд ацы дзырдуат арӕзт ӕрцыди, мӕ абон дӕр цӕуы арӕзт, уӕддӕр тӕрхӕгыл ивӕрд. Скъолати иууылдӕр. Фӕлӕ мӕн уый нӕ, ну, зынтӕй мӕ бауырндзӕни, мӕ дзы кӕцыдӕр ахуыргӕнӕг йӕ ахуырдзаутимӕ тынг активонӕй кусы. Чидӕртӕ дзы, кӕй зӕгъын, цавӕрдӕр дзырдтӕ бавналынц. Хӕрын ӕз уый тыххӕй зӕгъын, ӕмӕ 12 адӕймагӕй, студенттӕй иу дӕр мӕнӕн не сдзуапп кодта, ӕхснифӕй нуазынц мӕ туг цу. Ӕхсниф нӕ зыдтой. Ӕхсниф. Херз афтӕ нӕ зӕгъӕм, мӕ бӕсты сӕфт ӕрцыдис, иугӕр ӕхсниф нӕ зонӕм, нӕ. Фӕлӕ уый у ирон дзырд. Ӕмӕ у Къостамӕ. Мӕ кӕд Къостай амыдтай дӕ, ӕцӕгӕлон бӕстӕ, ӕцӕгӕлон од. Ӕхснифӕй нуазынц мӕ туг. Уӕдӕ ма хъуамӕ райхалай, уыд дзӕгъӕладжы ӕхснифы. Уӕдӕ куыд? Иу дзырдӕй уыдӕттӕ иуылдӕр бакусинаг сты. Мӕ Васо ацы дзырдуаты тыххӕй кӕй сдзырдта, стӕй интеллигенци сыскъуыдтой, стӕй хӕст райдыдта, стӕй гуырдзиаг скъолатӕ, стӕй уырыссаг скъолатӕ ӕмӕ фӕнымӕги. Фӕлӕ имин фарастӕ 44-ӕм азы Гуырдзыстоны академийы зонадты академийы скондмӕ бацыди нӕ институт дӕр. Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институт, уӕд директор уыди Абайты Владимир, хорз ахастытӕ йын уыди Гуырдзыстонимӕ, ӕмӕ бацыдис уыдон скондмӕ, нӕ институт дӕр. Ӕмӕ хевӕд нӕ зонын ӕз, цы ӕз хонон хӕуи, фӕлӕ Гуырдзыстоны сразы ис, цӕмӕй бацӕттӕ кӕна махӕн кадртӕ. Ӕмӕ арвыстой 15 адӕймаджы Тбилисмӕ. Уыдоны хсӕн уыдис Гаглойты Зино дӕр. Уыдоны хсӕн уыдис бирӕ нӕ нохуыртӕ, тынг бирӕ Бекъоты Димитр дӕр. Ирон ӕвзагӕй дӕр дзы уыдис, литературӕйӕ дӕр дзы уыди, физикӕйӕ дӕр дзы уыди, математикӕйӕ дӕр дзы уыди. Мӕнӕ Цоциты Тъызиа куы хуыдтам мах, Тимур Захарович, хӕуи дӕр хивӕд ацыди, ефсымӕр дӕр хивӕд ацыди. Иу дзырдӕй нӕ сӕ нымайдзынӕн, 15 стыр ахуыргонд нӕм ӕрвыстой. Ӕмӕ уыдон ранцадысты фӕсивӕдыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ уыцы заманы ма Тбилисмӕ нӕхи фӕсивӕд дӕр райдыдтой цӕуын. Гӕбӕраты Николоз ӕм колледж фӕцис институт, ӕз аспирантурӕмӕ дӕр хевӕд бацыди цӕуцрон. Цхуырбаты Замира фӕцис институт, фӕлӕ уый дӕр аспирантурӕ колледжы фӕцис, Тбилисмӕ ацыдис уый дӕр ахуыр кӕнынмӕ. Иу дзырдӕй, зонад райдыдта гуырын нӕуӕгӕй. Ног период ралӕууыди Ирыстоны зонады. 37 азмӕ цы уыдис, уый уыдис. 37 азӕй ӕхсайӕм азтӕм афтӕ, афтӕ зӕгъӕм, фӕндзай фӕндзӕм азтӕм зонад нӕ архайдта. Ерын дзы чи архайдта, нӕ уый дӕр зӕгъӕм, Онеты Захар, нӕ? Уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыстой куысты. Терын иннӕтӕ чи дзы куыста, уый размӕ дӕр, уыдон дӕр куыстой, зӕгъӕм, Гугкоты Дзотте дӕр, мӕн дӕр ахӕмтӕ нӕ, Дзаттиаты Геуӕрги. Уыдон дӕр сӕ куыстытӕ кодтой, фӕлӕ уыдысты цъус, фӕлӕ ацы ӕвзонг фӕсивӕд куы рбатымбыл сты ӕмӕ куы рбацыдысты, уӕд ӕцӕгӕйдӕр зонад, дыккаг хатт гуырын райдыдта Ирыстоны зонад. Ӕмӕ мӕ фӕндуй зӕгъын, ӕмӕ Никъала, Гӕбӕраты Никъала ӕмӕ ма йе мгуыстгӕнджытӕ чи уыдысты, хайады кусджытӕ, фараст адӕймаг уыдысты Никъалаимӕ. Уыдонӕй фараст ӕмӕ Дисоты Мӕхӕмӕт. Мӕ уый Мӕскуыйы академик уыди, уый ӕмӕ дыгурон диалекты дзырдтӕ хӕс ӕрцыдысты уымӕн. Ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат аразын райдыдтой, Васойы бӕллицы хӕст кӕнын райдыдта ӕхсайӕм азты. Сӕ хорз хъуыды кӕнын ӕрцыдысты хӕрдӕм. Тбилисӕй Бейли дӕр хамыди хевӕт, англисаг ахуыргонд, алимон дӕр. Калачы уыдис Руставелийы идудис цхнагу юбилей, мӕ уымӕдест мӕ сӕ уырдыгӕй ӕрбацыдысты хордӕм. Иу дзырдӕй райдыдтой уӕхсквӕзӕй кусын, уый уыди диссаджы куыст. Мах студентты дӕр бакодтой уыцы куыстмӕ. Мах фыстам цӕвиттонтӕ, хъуыдыйӕдтӕ фыстам мах ӕрмӕстдӕр, нӕ? Ӕмӕ афтӕмӕй ацы дзырдуат йӕ къухыл лӕууын райдыдта. Фыццаг рацыдис фыццагтон 2007 азы, дыккаг 2010 азы, ӕртыккагмӕ ерын ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Уыцы дзырдуат мах зонадон институты арӕзт кӕй ӕрцыдис, мӕ кӕй цӕуы дарддӕр доджы арӕзт, уый та у махӕн тынг стыр ӕнтыст. Ерын кӕд уыцы заманы, уӕртӕ ӕз афтӕ нӕ загътон, зӕгъын, ног зонад ногӕй гуырын райдыдта Ирыстоны зонад, Хуссар Ирыстон, уӕд уыдон Гӕбӕраты Никъала дӕр дзы уыди, кӕй ранымадтон, уыдон дӕр дзы уыдысты, Нафи дӕр, Дзуццаты Хадзымурат дӕр, Тъехты Баграт дӕр, Гаглойты Зина дӕр, Плиты Баграт дӕр, Бекъойты Димитр дӕр, Цыбырты Людвиг дӕр. Афтӕ сӕ адӕймаг сӕ афтӕ куы райдайа дзурын, нӕ мӕ сӕ хъуыды кӕн, Цхуырбаты Иван йӕхӕдӕг, Цхуырбаты Вахтанг, Цхуырбаты Зелим, Гӕбӕраты Сослан. Уыдон диссаджы ахуыртӕ уыдысты, диссаджы ахуыртӕ. Мӕ мӕн тынг фӕнды, мӕ фӕстӕ, иу дӕс азы фӕстӕ исчи искӕцы ахуырадон нымӕрдар куы дӕттид хыгъдӕг телеуынынадӕн, мӕ куы зӕгъид афтӕ, ӕз кӕй ранымадтон Ирен, нӕ? Ахӕмтӕй ма иу ӕртӕвӕддӕр куы фӕзынид. Дӕсӕй нӕ дзурын, иу ӕртӕдзуӕддӕр куы фӕзынид. Йе абон чи кусы, мӕнӕ абон нӕм чи кусы, уыдонӕй дӕр раппаринаг ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хъазиты Мелитон дӕр, дӕлӕ Хъуылымбегты Роберт дӕр, Дзугаты Къоста дӕр, Джиоты Мурат дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Тъехты Виктор, Зӕгъойты Женя, уыдон экономисттӕ уыдысты, нӕ? Мӕ взаджы хайады, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Дзиццойты Юри. Уӕртӕ нӕхи директор та, куыд археолог, афтӕ, мӕнӕ Дзаттиаты Руслан дӕр, археологтӕ, иууылдӕр кусынц. Ӕмӕ мӕ исты адон уӕддӕр ӕз хистӕр фӕлтӕрыл нымайын. Ӕз кӕрон мадтон ерын, уыдон хистӕр фӕлтӕр сты. Мӕ кӕстӕр фӕлтӕр чи сты, уыдон дӕр архайын, зӕгъӕм, Бязырты Алла дӕр, Тыбылты Инго дӕр, мӕнӕ Дзабиты Вячеслав экономисттӕ ӕвӕртӕ активон архайды, Нидгъуызты Залинайӕн, ӕвзаджы хайады, Зӕгъойты Ланайӕн, Техты Валюнайӕн, иууылдӕр ома уыдон ӕвзаджы хайады архайынц иууылдӕр. Херестӕ гуцтӕй, афтӕ сӕ чи ныууадздзӕн мӕ ма цы ныффыссой, афтӕмӕй дын мызд фидой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй уартӕ нӕ, нӕ раззаг фӕлтӕр цахӕм уыдысты. Ӕз ма нӕ дзурын ӕртынӕм азтӕй, ӕз дзурын мӕнӕ ӕхсайӕм азтӕй. Уыцы фӕлтӕр иу цъус уӕддӕр баййафӕм. Мӕ сӕрма не ййафӕм абон. Мӕ мӕн хӕуи фӕнды, хӕуи зӕгъын мӕ фӕнды. Мӕ кӕд уыцы хъуыды хъуыддаг нӕ къухы бафта махӕн, уӕд зӕгъдзыстӕм, афтӕ мӕ ирон Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институт ӕцӕгӕйдӕр зӕрдӕйы ӕнкъарынадӕй кӕй кусы дзырдыл, ӕмӕ йӕ кӕй рацӕгъды, уыцы ӕнкъарынад йӕ сӕры магъзы, ӕмӕ стӕй кӕй арвиты царды. Ӕмӕ царды кӕй арвиты, уыцы ӕнкъарынад та махӕн Къоста диссаджы ӕвдыст ракодта. Ӕмӕ Абайты Васо та Къостайы дзырдтӕ сбӕлвырд кодта сӕ истори дӕр ӕмӕ сӕ эволюци дӕр. Ӕмӕ сӕ нӕ ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат та цардмӕ рахаста. Уыдон егъау сты ӕмӕ ӕз зӕгъдзынӕн иу ныхас ма ӕрмӕстдӕр. Ирон ӕгъдауыл ӕмӕ ирон ӕвзагыл чи былисчъил кӕны, уый у ирон адӕмы туджджындӕр ӕзнаг.